uPatricia Mabojane Kutu utyholwa ngokugebenga umyeni wakhe uChristopher Kutu owadutyulwa wabulawa ekhayeni lakhe eForceman ngoJulayi nyakenye. Iwisa isigwebo imantyi ithe linobuzaza Ityala kwaye latsala umdla wabantu. The court is satisfied that the applicant has failed to discharge the onus on balance of probabilities that exceptional circumstances exist which permit a release on bail and bail is refused. Usapho lwexhoba luqhayitile sisigwebo nemanyano yamapolisa. Indeed, it is a step in the right direction, for we strongly believe that police killers they should face harsher sentences, and they are not even supposed to be granted bail. And indeed, police killing, we still view it, and it is our strong belief that it is treason. Kukhuthazwa abanemipu yamapolisa abanikezele ngayo kwabasemagunyeni. La eMpumalanga sithi wabulala iphoyisa wabulala umphakathi. Ityala lihlehliselwe umhla we-11 kuFebruwari.